Husi Lobato rejeitu akuzasaun Ministériu Públiku no lakon konfiansa ba tribunál iha Timor-Leste. Rejeisaun no lakon konfiansa ne'e Lúcia espresa iha sala audiénsia Tribunál Distritál Dili durante julgamentu daruak ba kazu deskonfia krime partisipasaun ekonomia no negósiu. Iha kontinuasaun julgamentu ne'e, arguida Lúcia Lobato lamenta ho akuzasaun Ministériu Públiku ne'ebé nia konsidera la iha razaun fundamentál. Lúcia mós deklara katak dezde kazu primeiru to'o ohin loron, Lúcia la fiar ona tribunais iha Timor-Leste. Antes ne'e, Lúcia Lobato hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku tanba deskonfia fó projetu ba família durante mandatu nu'udar Ministra Justisa iha kuartu governu konstitusionál. Durante julgamentu daruak, arguida rejeita totál ho akuzasaun ne'e, tanba prosesu aprovizionamentu to'o pagamentu ba obra kabe ba responsabilidade Ministériu Finansas. Nia dehan tuir loloos ema sira ne'ebé iha parte aprovizionamentu Ministériu Finansas no na'in ba kompañia tenke sai mós arguidu, la'ós sai fali sasin hodi akuza Lúcia Lobato. Lúcia Lobato mós konta tuir iha inísiu planu projetu ne'e, nia konvoka uluk enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Ministra Finansas Emília Pires iha tempu ne'ebá. Nune'e prosesu ba projetu hotu desentraliza iha Ministériu Finansas no Ministériu Justisa simu de'it obra. Julgamentu ne'e sei kontinua iha loron seluk hodi rona deklarasaun husi testemuña. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu Jacinta Correia, Ana Paula Fonseca, Eusébio Xavier, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Rogério Viegas, arguida sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku. Leonia de Jesus, Aniceto Leite, GMN. Diresaun Nasionál